Awˬ lawn peu-eˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw taˍ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh le, ngaˬ hui suh ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ, haꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui ca te yaꞈ-e ve k'oˆ htawˇ le, ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, haꞈ laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ le, shu htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh le, aꞈ kaˆ taˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ hk'aˬ ma haꞈ daꞈ jaˇ htawˇ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˆ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, hk'aˬ g'aˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve lehˬ peuˬ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ngaˬ hui tehˆ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha gu laˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ teˇ caˉ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ piˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 te leh 4 lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, chaw yaˇ chaw chaw hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ htawˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha gu taˍ ve yaꞈ k'aw lehˬ, hteˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ ve gu taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kuˬ piˇ ve hk'e le, yawˇ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ gu laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ peu laˇ leh, chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, laꞈ kaˇ awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ kaˇ awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn yawˇ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha gu laˇ ve haꞈ pehnˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 22, ka naˆ ehˉ 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh awˉ lawˉ puiˉ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ, awˉ lawˉ puiˉ ve teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. February 14 nyi lehˬ, Valentine Day, haꞈ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve awˬ nyi htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ sheˆ leh, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ piˇ taˉ laˇ peuˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve hk'e, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ ce k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lehˬ, uiˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ce k'ai tuˬ awˬ pon sha jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, haꞈ ve ceh tiˉ te leh ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh awˬ yanˇ piˇ leh le, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ i la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ to uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon le, puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hiˉ shiˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui leuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ nyi ve 1 hk'awꞈ te leh 17 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ pa haꞈ ve g'a hkanˍ ve le, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ le, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hpawˇtiˇhpaˍ miˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ biˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ biˬ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ biˬ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ yawˇ lehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e g'a ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ le, Saˍsonˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ce k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo Hpawˇtiˇhpaˍ miˇ ma biˬ piˇ ve htaꞈ htawˇ yawˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ haꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon le, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ nyi htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui haꞈ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te hpaˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha gu laˇ ve haꞈ pehnˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui cuˇ k'ai puiˉ tuˬ, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve awˬ pon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a pa ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.